Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi banyak yang kirim inbox, terus komen-komen. Dah, Bang, hati-hati, ntar diciduk. Hati-hati, ntar ditangkap. Rezim ini, kalau kita kritik, kalau inyo ndak terimo, nyo main tangkok se. Fobia orang samo kalau awak nio kritik pemerintah. Padahal kalau untuk dulu-dulu, awak diperbolehkan untuk ngeritik. Contohlah SBY. SBY itu namonyo dibuek orang di badan kabau. SBY je orang. Biasonyo galak se nyo di istana tu, ndak ado nyo berang. Karano nyo siap dikritik. Kalau pemerintah lah anti kritik, berarti pemerintah ko lah samo se kerajaan lai nyo. Kerajaan ndak tahu mengkritik-kritik lai nyo. Inyo se jadi rajo, inyo se tagak surang. Ndak buliah urang gaduah-gaduah nyo. Kalau model itu negara dibuek, untuak ado demokrasi ko. Untuak awak maagiah pendapat. Yang awak agiah pendapat kan ndak kasa doh. Awak maagiah secara batua, yang sabuik kan ndak ado hoaks kan, yang awak sabuiknyo. Kalau awak caci, awak kecekan nyo, nan yang indak-indak, yang kurang-kurang aja, yo buliah kalian misalnyo manciduk-manciduk. Iko kito manyampaikan aspirasi awak, manyampaikan pendapat awak, manyampaikan keinginan awak. Terus ditekan-tekan model itu, seandainyo pun iyo. Awak caliak kejadian-kejadian sebelumnyo, yang diciduk, yang diciduk. Kalau urang yang manyampaikan kebenaran diciduk, kacau rezim ko mah, kawan. Iyo. Banyak-banyak se lah basaba lai, kok tunggu se lah lai sia nan nio komen, tangkok-tangkok lai cek surang urang kalau model itu tu. Ndak paralu kali ado demokrasi, sistem kerajaan se lah lai. Bia kami ndak ado komen-komen rajo lai. Yo, kami nerimo se lai jadi budak lai. Itu nio kalian. Kalian lamahkan mental kami nan nio nan maagiah kebenaran. Model itu kalian kecek no. Beko diciduk, beko diciduk. Bialah awak diciduk, asa awak lai manyampaikan kebenaran. Awak niang-niang se nyo. Cuma nak dipijak-pijak di urang, ah, gunonyo. Amuah kalian dipijak-pijak di urang. Lah panuah se beko Indonesia ko, yo Cino. Ha, tu nio kalian yo. Jadi kalau awak nio manyampaikan kebenaran tu, dukunglah. Ha, untuk para cebong-cebong, ah, tarimo se lah lai. Iyo, kami ndak nio negara kami ko dikuasai orang lain. Kami nio kami yang bakuaso negara kami, pribumi asli. Dan awak sebagai orang Minang, awak orang Minang asli. Awak ndak nio negara awak di